Khulumkha, Takhuk Tei Bukhuk jotono lamsogo chini channel EduTips Kokborok. Takhuk Tei Bukhuk जों tini chini channel je video ni tei kok salaina phaileka. O video जों Tripura ni tei ongkorwi phaimani total 3ta chakri ni tei kok salaina bagai जों oro tini manjaklai phaika. Hangke Takhuk Tei Bukhuk o chakri rok wngkha kaisa ongkorwi phaika Agartala ni Amazon company ni tei ba Agartala ni Amazon service ni tei je chakri ongkorwi phaika aboni tei जों tini kok salainai te kaini ongkorwi phaika Agartala ni NGO organization ba বেসরকারি সংস্থা নীতি অঙ্করি ফাইমানি অ্যাকাউন্টেন্ট পোস্ট नि बागै दुईटा चाकरी अबनिति जों तिनि चिनो भिडियो कक सालायनाय फाइदिंगे ताखुक ताइ बुखुक जों तिनि नायलायनाय जे अ चाकरी नीति बरक ताम नांगमानि इनफरमेशन दग्रिखा ताइ जों अ चाकरी न बाहायके एप्लाइ खायनाय अ चाकरी नीति बरक नांगमानि ताम डिटेल्स दग्रिवै रिखा क्वालिफिकेशन दक बरक बसक सानजाका अबरंग नीति न जों तिनि चिनो भिडियो kaham kai sukrubui kok सालायनाय फाइदिंगे ताखुक ताइ बुखुक लेखारि जों चिनो भिडियो न चेंगलायसिनाय Takhuk Tei Bukhuk Puilano je notification ongkorwi phaika omongkha Amazon company te beton othoba commissione delivery boy niyog kora hobe mane no Agartala ni Amazon company o delivery boy najana nai tongo oboni bage borok sajaka অভিজ্ঞতা থাকলে অগ্রাধিকার দেওয়া হবে বাইক ও লাইসেন্স থাকা বাঞ্ছনীয় মানে no borok sajaka norong judi experience tongkhangkai norong no jaga preference gobang rejaknai aboni logi borok sajaka norong logi kinto bike ba two wheeler aboni logi license kinto tongna nangnai aboni bage borok sajaka je norok o chakri no khyna musungkangkai borok aboni bo details riwi rikha jaga borok ni office ni address riwi rikha Agartala Dholeshwar road number 13 near Blue Lotus Club contact number riwi rikha 6909526355 angya khaiba tekaisa number riwi rikha 7005843342 o duita number ni bisingo norok je kono kaisa number call khayi norok o chakri ni tei kok sangui nai mano angya khaiba borok ni office pano norok direct thangai o chakri ni tei norok kok sangui nai mano hangke Takhuk Tei Bukhuk aboni pore je next chakri ongkorwi phaika omongkha a reputed chartered accountant firm is urgently looking for accounts and audit assistant with knowledge in tally and computer etc. Maneno o jaga sajaka kaisa reputed chartered accountant firms o borok o jaga o accountants ba audit assistant ni bagai requirement kari rikha oboni bagai borok je qualification kok sajaka omongkha norok কিন্তু tally and computer knowledge tongna nangnai hangke norok o job no apply khaimano aboni bagi borok sairikha norok jodi o chakri no apply khaina musungkangkai doinik songbad ni je drop box number tongmani cv jomarina bagai o box number wngkha 292 o jaga thangi norok ni cv no jomari uimano aboni bagi borok time riwi rikha ba date riwi rikha September ni 20 tarikho ba September ni 20 tarik ni sakang norok doinik songbandi je drop box number tongmani 292 o thangai norok ni cv no jomari ui phaimano Takhuk Tei Bukhuk aboni pore je next accountant chakri ni bagai khobor ongkorwi phaika omongkorwi phaika Agartala ni no kaisa ব্যবসায়ী প্রতিষ্ঠান বা kaisa business organization ni under o khorok noi accountant borok najaknai o jagao ba duijon accountant borok najaknai oboni bagai borok sajaka je qualification nangnai o qualification ongkha norok jodi income tax GST PF ESI tai tally ingya khaiba accounts rogo norok ni jodi knowledge tongkangkai norok o job ni bagai apply khaimano norok ni beton ni koko borok sajaka norok logi kok saoino norok ni beton rokno borok fix khairinai hangke Takhuk Tei Bukhuk o chakri no norok jodi apply khaina musungkai borok sairikha je borok logi norok jogajog ma khainai jogajog khaina thangpuru norok ni logi norok ni biodata talangi thangdi ingya khaiba doinik songban ni je post box number 291 o jaga thangai norok ni biodata no norok jomari uimano hangke Takhuk Tei Bukhuk tini ni bagai asokno norok jodi o chakri rok no khaina musungui tongkhangke norok borok je instruction rok rewi rikha angya khaiba borok je drop box number rok rewi rikha o drop box number o norok ni biodata rok no jomari uimano angya khe borok je contact number rok rijak tongmani o contact number rok bo norok call khai kaham kai o chakri ni tei kok sangui nai mano hangke Takhuk Tei Bukhuk tini ni bagai asungno जों tini o chini chikonsa video nailekha Tripura Agartala ni tei ongkorwi phaimani 3ta chakri kaisa wngkha Amazon delivery ni tei te kaini wngkha accountant post ni bagai je chakri ongkorwi phaika besorkari songstha ni tei oboni tei जों tini chin video kok salaika Takhuk Tei Bukhuk norok jodi chini channel no chajagui tongkhangke norok chini channel no subscribe khaina rakdi tamoni bagai hingke जों sal burung oma haike no chakri ni khoborok norok ni bagai tui phai tongo
norok chini channel no subscribe khyna rwkhangkhe buini se sikang norok no chakri khoborok manai thanai hangke Takhuk Tei Bukhuk song tini ni bagwi asokno chini video no norok chajagui tongkhangkhe like comment share khyna ta pokdi tai tini ni video no tei norok ni kono question ba kok sungjangnai tongkhangkhe norok comment box o thangui jongno songui mano hangke Takhuk Tei Bukhuk song Khulumkha jotono no jai hind।